Саха саарына профессор Георгий Башарин 1956 сыллааҕы тахсыбыт «История аграрных отношений в Якутии» кинигэтигэр 1721 сыллаахха Наахара нэһилиэгин оттуур сирдэрин туһунан ахтыллар. Бу уруккутунан Наахара, билиҥҥитинэн Кириэстээх нэһилиэгин туһунан аан бастакы сурукка киирбит иһитиннэрии. Онон Кириэстээх нэһилиэгэ быйыл 2021 сылга 300 сылын туолар. Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин иннинэ Кириэстээх олоҕо-дьаһаҕа атын да ол саҕанааҕы нэһилиэктэригэр курдук түһүүлээх да, тахсыылаах да этэ. Манна бааллара аакка-суолга киирбит улахан баайдар, бааллара үөрэҕи өрө туппут сайдам санаалаахтар, бааллара туруу үлэһиттэр, бааллара элбэх ыччатын ииппит сис ыаллар, халыҥ аймахтар. 2018 сыллааҕы тахсыбыт «Килбиэн сирэ Кириэстээх» диэн кинигэҕэ оччотооҕу баһылык Николай Николаевич Максимов суруйбута баар. 1905 сыллаахха Наахара нэһилиэгин киинэ Кириэстээххэ көһөрүллэн, онтон ыла Кириэстээх нэһилиэгэ диэн ааттаммыт. Аан дойдуну атыйахтыы аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитэ биһиги төрөөбүт дойдубутун эмиэ хаарыйбыта. Кириэстээх нэһилиэгиттэн уодаһыннаах уоттаах сэриигэ 124 мургун дьон ыҥырыллан барбыттара. Кинилэртэн 76 киһи сэрии толоонугар үйэлэр тухары хаалбыта. 48 киһи төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн, дьоннорун-сэргэлэрин үөрдүбүттэрэ, эйэлээх олоҕу тутуһан, үлэлээн-хамсаан барбыттара, ыал-күүс буолан, оҕо-уруу тэниппиттэрэ. Сэрииттэн түөрт киһи Кыһыл Сулус, биир киһи икки албан аат уордьаннаах эргиллибиттэрэ. Тыылга хаалбыт оҕо-дьахтар кырдьаҕас өттө утуйар ууну умнан туран күүстээх үлэлэринэн Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Кириэстээх устуоруйатын биир бэлиэ түгэнэ 1949 сыл атырдьах ыйын биэс күнүгэр Кириэстээхтэн сэттэ биэрэстэлээх Күрдьүгүнүүр оройуонун анныгар сытар Арыы Чайга Саха сиригэр аан бастакы алмаас кыырпахтара көстүбүттэрэ. Аатырбыт геолог Георгий Фанштейн салайааччылаах эспэдииссийэ Кириэстээххэ хаста сыл үлэлээбитэ. Ити кэмҥэ нэһилиэнньэ ахсаана түөрт аҥаар тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта. Оскуолаҕа сахалыы уонна нууччалыы тылынан икки симиэнэнэн үөрэнэллэрэ. Саха сиригэр алмаас бырамыысыланнаһа атаҕар турарыгар Кириэстээх уонна бу эргин нэһилиэктэр Сунтаар улууһун дьоно киллэрбит кылааттара туохха да тэҥнэммэт. Оччотооҕу дьон кэлии дьоҥҥо дьиэлэрин туран биэрбиттэрэ. Үксүгэр тус бэйэлэрин да интэриэстэрин туран, алмааһы көрдөөһүҥҥэ, буор-таас үлэтигэр, таһаҕас таһыытыгар, каюрунан, сирдьитинэн үлэлээбиттэрэ сыаналаныахтаах. Алмаас эпопеята саҕаланар бэлиэ кэмнэрин үүнэр көлүөнэҕэ билиһиннэрэр соруктаах энтузиаст учуутал Марфа Конобулова көҕүлээһининэн уонна тэрийиитинэн Кириэстээххэ алмаас түмэлэ тэриллэн үлэлээбитэ. Күн бүгүн саҥа таас оскуола тутуута тэтимнээхтик бара турар. Бэрт сотору кэминэн биһиги оҕолорбут саҥа оскуолаҕа үөрэнэн, өссө үрдүк үрдэллэри дабайыахтара, өссө элбэх ситиһиилэниэхтэрэ турдаҕа. Биһиги киэн туттабыт, Саха сиригэр киэҥник биллэр учуонай, суруйааччы дьоммутунан. Биһиги киэн тутта ааттыыбыт Алкивиад Ивановтан саҕалаан республика, Сэбиэскэй Союз, Россия, аан дойду таһымыгар үрдүк ситиһиилэммит спортсменнарбытынан, сибилигин араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бириистээх миэстэлэргэ тиксэр эдэр тустууктарбытынан, мас тардыһааччыларбытынан. 1972 сыллаахха Кириэстээх сопхуос тэриллибитэ. Сэбиэскэй былаас ыһыллыар диэри тыа хаһаайыстыбатын бу бөдөҥ тэрилтэтэ тигинээн-таҕынаан олорбута. Нэһилиэк дьонун үлэнэн хааччыйар сүрүн тэрилтэбит дойду олоҕо-дьаһаҕа уларыйар кэмнэригэр ыһыллан хаалбакка, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаны тутан хаалбыт республика ахсааннаах тэрилтэлэриттэн биир бастыҥнара буолар. Күн бүгүн ынах сылгы сүөһүтүн ахсаанынан, нэһилиэнньэни хаачыстыбалаах бородууксуйанан хааччыйыытынан Саха сиригэр инники күөҥҥэ сылдьар. Эһиил 2022 сылга Кириэстээх сопхуос бион сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир. Урукку кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан ааспыт дьоһун дьоммутун ол кэмҥэ ахтан-санаан, кинилэр үтүө аттарыгар сүгүрүйэн ылыахпыт, билигин үлэлии сылдьааччылары Ол курдук үс албан аат уордьаннаах Владимир Михайлов Кириэстээх кэпэрэтиипкэ ыччат дьону сүөһү иитии мындырын баһылыырга үөрэтэр. Оттон Саха сиригэр фермер хамсааһынын биир бастакынан саҕалаабыт Михаил Коколов аатын өрөспүүбүлүкэ барыта билэр диэтэххэ, омун буолбат. Быйыл биһиэхэ өссө биир үбүлүөйдээх сыл. Нэһилиэккэ бастакы кулууп аанын арыйбыта 85 сыла. Ааспыт кэм устуоруйатын сэгэтэн ылар буоллахха, оччотооҕу Наахара нэһилиэгин киинигэр Сыстаҥҥа 1936 сыл тохсунньу биир күнүгэр бастакы холкуос кулуба үлэҕэ киирбитин туһунан сурукка баар. Сунтаардааҕы РОНО дьаһалынан холкуос кулууба 1938 сыл ыам ыйын 17 күнүгэр ааҕар балаҕан буолбут. Кэлин Сунтаар арыы сэбиэтин дьокутааттарын уурааҕынан 1952 сыл алтынньы биир күнүгэр сельский клуб диэҥҥэ уларыйбыт. 1983 сыллаахха Кириэстээххэ саҥа кулууп тутуллан үлэҕэ киирбитэ, култуура эйгэтигэр өссө саҥа сүүрээн кэлбитэ. Кириэстээх нэһилиэгэ аныгы дохсун айаннаах олох тэтимигэр олорсон, иннин диэки кимиилээхтик айанныыр. Оскуола, оҕо уһуйаана, амбулатория, быыһыыр сулууспа, хомунаалынай эйгэ, тутуу, суол-иис тэрилтэлэрэ, атын да тэрилтэлэр үлэлии тураллар. Олохтоох урбаанньыттар өҥө бары көрүҥүн оҥороллор. Түөлбэлэр, тэрилтэлэр бары түмсэн, дойдубут туһа диэн сырдык санаанан салайтараллар. Нэһилиэк баһылыга Александр Григорьев бэйэтин тула сайдам, аныгылыы көрүүлээх үлэһит дьону түмэн, дойдубут чэчирии сайдарын туһугар күүстээх үлэни ыытар. Олохтоох поэтесса Венера Петрова «Кириэстээҕим кэрэтэ» хоһоонугар бу курдук дойдутун хоһуйбут. Күһүнү тиэтэтэр күннэргэ, кэрэтиэн барыта бу сиргэ, киһини сөхтөрөр эгэлгэ, кэхтибэт кэриэтэ саныырга, Айылҕа алыптаах хартыына, аан маҥнай манныгы көрөбүөн, бу дойдум от сыттаах салгына, билбэтим туох онно тэҥнэһиэн. Күн тиһэх мичээрин оонньотор, угуйам үрэҕэ угуйар, кырыс сир истиэбин санатар, аччыгый табаҕа тоһуйар. Хомустаах, эмис күөл, эрчинэй, таалалаах, куруҥ күөлэ, бэкэй, кириэстээх диэн дойдум бэрт сэмэй, кистэлэҥ кэрэтэ дэлэгэй. Аан маҥнай, аан маҥнай көрөрдүү ах баран долгуйан мин турдум, ханна да суох кэрэни кэрэхсии, хаһан да бу сиртэн тэйбэттии.